Вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал ялсемпе хуласене хӑтлӑх кӗртме 2 миллиард тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Пурӑнмалли майсем тивӗҫлӗ шайра пулни ҫамрӑксене те ялтах тӗпленме илӗртет. Ялсем шыв айне ан пулччӑр тесен тӗрлӗ ӗҫсем тумалла. Ҫакна республика ертӳлӗхӗ куҫран вӗҫертмест. Усламҫӑсем йышланчӗҫ. Пӗрремӗш утӑм тӑвакансене «Манӑн бизнес-центр» пулӑшма хатӗр. Иртнӗ эрнере Раҫҫейӗн тӗп ҫар тӑрӑхӗнчи комиссариатсен ӗҫ-хӗлне тишкернӗ. Салтака каякансене хатӗрлессипе Чӑваш Ен тӗп округа кӗрекен 29 регионтан пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Кун пирки влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен эрнесерен иртекен ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Иртнӗ ҫулхи кӗрхи призывра тӗп ҫар округӗнчи комиссариатсен ӗҫ-хӗлне 47 енпе хакланӑ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе Чӑваш Ен тӑваттӑмӗш вырӑна тухнӑ. Каччӑсене салтака яма хатӗрлессипе вара республикӑри комиссариат темиҫе ҫул ӗнтӗ пӗрремӗш вырӑна алран вӗҫертмест. Ҫурхи призыва ӑнӑҫлӑ ирттерессипе чӑрмав пулмалла маррине калать Чӑваш Ен ҫар комиссарӗ Александр Макрушин. Коронавируса пула вӑхӑтлӑха салтака ямӗҫ тени тӗрӗс мар хыпар. Каччӑсем авалхи йӑлапа тӗрленӗ сӑмса тутри вӗл-вӗл вӗҫтерсе юрӑ юрлӗҫ. Анчах та яланхиллех ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчен мар, вӗҫӗнче е ҫу уйӑх пуҫламӑшӗнче ҫеҫ салтак пӑтти ҫиме пуҫлӗҫ. Ларура пӗлтернӗ тепӗр хыпар коронавируспа ҫыхӑннӑ. Паянхи куна 270 ҫынна тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Вӗсенчен 26-шӗ карантинра. Иртнӗ эрнере республикӑра пурӑнаканӑн коронавирус иккенне палӑртнӑччӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чирлекенсен хисепӗ ӳсме пултарнине, ют ҫӗршывра пулса тӑван тӑрӑха таврӑнакансем татах та пулассине, ҫав вӑхӑтрах регионта ятарлӑ режим кӗртни лару-тӑрӑва ҫирӗп йӗркере тытма пулӑшмалла терӗ. Роспотребнадзорӑн иртнӗ эрнери йышӑнӑвӗпе чикӗ леш енчен канса е ӗҫлесе таврӑнакансен 14 кун карантинра пулмалла. Ҫакӑ пур региона та пырса тивет. Ахаль ҫын-и е влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшать. Ку йӗркене пурин те пӑхӑнмаллине хытарсах каларӗ Олег Алексеевич. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн хӗрӳ вӑхӑт ҫитрӗ. Хуҫалӑхсем кӗрхисене тата нумай ҫул ӳсекен курӑксене удобрени сапма пуҫланӑ. Красноармейски районӗн администраци пӗлтернӗ тӑрӑх, Таябинка агрофирма кӗрхи тулла 1600 гектар апатлантарнӑ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн виҫҫӗ тӑваттӑмӗш пайӗ. Районӗпе вара 2500 гектар кӗрхи культурӑсене 380 гектар нумай ҫул ӳсекен курӑка пулӑхлатнӑ. Елчӗк районӗнчи Прогресс хуҫалӑхра та виҫҫӗмӗш кун туман техника чупать. Кӗрхисем пин гектар ытларах кунта. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗрте нӳрӗк ҫителӗклӗ, калчасем лайӑх хӗл каҫнӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви регионсемпе видеоконференци мелӗпе канашлу ирттерчӗ. Унти тӗп ыйтусем ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетесси пирки пулчӗҫ. Калӑпӑр, пӗлтӗр ҫӗршывра сӗт тухӑҫлӑхӗ 700 пин тонна ытла хушӑннӑ. 2025 ҫул тӗлне вара 34 миллион тонна сӗт туса илме палӑртнӑ. 2024 ҫул тӗлне республикӑра сӗт туса илессине 10% ӳстерме тӗллев лартнӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама ҫитес ҫулсенче мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутне 6% таран ӳстерме палӑртнӑ. Тепӗр тӗллев – ӑратлӑ выльӑх туянасси. 2019 ҫулта 1380 пуҫ ӑратлӑ пӑру туяннӑ. Ку вӑл 2018 ҫулпа танлаштарсан виҫӗ хут нумайрах. Ӑратлӑ выльӑх туянма патшалӑх та пулӑшать. Иртнӗ ҫулта ҫак пулӑшу 62 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Республикӑра ӑратлӑ выльӑха ӗрчетес программа та туллин ӗҫлесе пырать. Унпа килӗшӳллӗн тына, пӑру туянма ҫӑмӑллатнӑ майпа кивҫен укҫа илме пулать. Тӑкаксен 30 процентне патшалӑх саплаштарать. Сӗт суса илесси кашни ӗнен сӑвӑмӗнчен тӳрремӗнех килет. Лайӑх ӑратлисен тупӑшлӑхӗ те пысӑк. Сӑмахран, малта пыракан хуҫалӑхсенче пӗлтӗр кашни ӗнерен 9500 килограмм сӗт суса илнӗ. Ҫӗнӗ фермӑсем ҫӗклессине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Иртнӗ икӗ ҫулта виҫӗ пине яхӑн пуҫ валли пилӗк вите хута янӑ. Сумалли ӗне кӗтӳне ӑратлӑ выльӑхпа пуянлатма кӑҫал 145 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫак нухратпа патшалӑх ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермер хуҫалӑхӗсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Ӑшӑтса пыракан ҫанталӑк ҫанӑ тавӑрма хистет. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсене ҫеҫ мар, республикӑра синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлесе тӑракансен те сыхӑ пулмалла. Ялсем шыв айне ан пулччӑр тесен паян ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Пур районта та ейӳ тухса шар кӑтартассине чарса лартассипе тимлекен ушкӑнсем йӗркеленӗ. Юхан шывсем ҫыранран тухсан Чӑваш Енре 17 районта 57 яла ейӳ шар кӑтартма пултарать. Кун пек тӗслӗх республикӑра пулкаланӑ. Улатӑр хулинче пурӑнакансем ҫине-ҫинех шар курнӑ. Шыв вӑйлах хӑпарманран 7-8 ҫул инкек пулман кунта. Ҫӗрпӳре вара йывӑрлӑха дамба туса татса панӑ. Кунта та халӗ ейӳ хӑрушӑ мар. Пӗлтӗр Патӑрьел тата Елчӗк районӗсенчи 5 яла шыв илчӗ. Ҫурхи шыв таппи мӗнлерех пулассине тишкерме яваплисем Ҫӗрпӳ, Красноармейски, Вӑрнар, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав районӗсенче тата Улатӑр хулинче пулнӑ. Паян республикӑра шыв айне пулма пултаракан ялсем ҫук теҫҫӗ Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑру тата гражданла оборона ӗҫӗсен патшалӑх комитечӗн ӗҫченӗсем. Ҫапах та ку сыхӑ пулмалла маррине пӗлтермест. Пилотсӑр вӗҫекен икӗ аппарат, шыв ҫийӗн ҫӳремелли 50 ытла транспорт, 1000 ытла техника тата ытти те. Ейӳпе кӗрешме чӑрмавлӑ пулмалла мар. Паян республикӑри пур юхан шыв та пӑртан хӑтӑлнӑ. Ытти ҫултипе танлаштарсан шыв шайӗ хӑпарман. Услам ӗҫӗпе кӑсӑкланакансем тата хӑйсен ӗҫне пуҫаракансем малашне мӗнпур ӗҫе пӗр вырӑнта тума пултарӗҫ. Шупашкарти «Манӑн бизнес» центра пӗчӗк тата вӑтам услама пулӑшасси наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев центр ӗҫӗпе паллашрӗ. Пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлекен центр хӑйсен ӗҫне пуҫарнисемшӗн те, услам ӗҫӗнче пӗрремӗш утӑм тӑвакансемшӗн те питех те меллӗ пулӗ. Пӗчӗк тата вӑтам предприятисен ӗҫ тухӑҫлӑхӗ пирӗн регион экономикине витӗм кӳрет. Ҫавӑнпа та кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех кунта килсе тӳлевсӗр е ҫӑмӑллӑхлӑ майпа услам ӗҫне вӗренме пултарӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ҫакӑнта килсе хӑйне валли тӗрлӗ енлӗ пӗлӳсем илме парать малтанхи утӑмра. Ун хыҫҫӑн малалла, паллах, енчен те вӑл малалла хӑйӗн ӗҫне тӑсас терӗ ҫакӑнта хӑйӗн предприятине юридически енӗпе йӗркелесе яма пултарать. То есть унта расчетный счет уҫма пултарӗ. Унсӑр пуҫне енчен те ӑна укҫа-тенкӗ кирлӗ пулсан, ҫӗр кирлӗ пулсан тата ытти тӗрлӗ енлӗ пулӑшусем кирлӗ пулсан ҫакӑнта тӗрлӗ енлӗ ҫак пулӑшакан предприятисем пурте вырнаҫнӑ. Кунта вырнаҫнӑ коммерцилле мар ултӑ пӗрлешӳ ертӳҫи ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче ҫамрӑксем пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Шел пулин те, ҫителӗклӗ пӗлӳ пулманнипе чылайӑшӗ малтанхи тапхӑртах панкрута тухать. Кун пекки ан пултӑр тесе ҫак центра йӗркеленӗ те. Кунти специалистсем ҫамрӑксен пӗлӳ шайне ӳстерсех пырӗҫ, кашни утӑмрах вӗрентсе пырӗҫ. Ҫак ӗҫре ятарлӑ программӑсем пулӑшӗҫ. Онлайн-вебинартан пуҫласа ӑсталӑх класӗсем, тренингсемпе семинарсем таранах. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов. 2020 ҫулта Чӑваш Енре хуласемпе ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх, илем кӳртме республика хыснинчен 2 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрӗҫ. Наци тата регион проекчӗсемпе килӗшӳллӗн хула таврашӗсене, ҫурт картишӗсене тирпейлӗҫ. Кашни муниципалитет хӑтлӑх, илем кӳртес вырӑнсене шута илсе проектсем тӑратма пултарать. Вӗсене ятарлӑ комисси пӑхса тухать. Федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн 41 обществеллӑ вырӑна тирпей, илем кӳртме палӑртнӑ. Анчах та паянхи куна 19 проекта ҫеҫ ырланӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пурӑнмалли майсене лайӑхлатас указӗпе килӗшӳллӗн 529 проект пӑхса тухнӑ. Экспертизӑна 220 проект янӑ. Хальлӗхе 51-шне ырланӑ. Улатӑр тата Вӑрнар районӗсем паян кун тӗлне пӗр проект та сӗнмен. Муниципалитетсен ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен кил-ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртессипе подряд организацийӗпе килӗшӳ тумалла. Обществӑллӑ вырӑнсене тирпейлессипе вара ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен килӗшӳсем пулмалла. Ача лапамӗ пулмалла, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли хатӗр-хӗтӗр вырнаҫтармалла, тимӗр утсем лартмалли вырӑн йӗркелемелле. Кӑҫал республикӑра 500 ытла картише хӑтлӑх кӗртмелле. Комсомольски салинче пурӑнакансем ҫак улшӑнусене тахҫантанпах кӗтнӗ. Марина Фадеева упӑшкипе икӗ ача ӳстереҫҫӗ. Ялта пулсан та пурӑнмалли условисем хуларинчен пӗрре те кая мар иккен. Анчах та ҫурт тавра хӑтлӑх ҫукки чуна ыраттарать. Пирӗн ачасем тухса вылясассӑн та таҫта ҫӳреҫҫӗ, хамӑр куҫ умне курӑнмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӳречерен пӑхсанах ачасем кил умӗнче вылянине курсанах хамӑрах лӑпланатпӑр, ачасем ниҫта та ҫӳремеҫҫӗ тесе. Хамӑр патра спорт площадкине туса параҫҫӗ тенине илтсессӗн питӗ савӑнтӑмӑр, чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр туса парасса. Ҫак ырлӑх Совет Союзӗн паттӑрӗ Иван Кабалин ячӗллӗ микрорайонта пур картише те ҫитмелле. Унсӑр пуҫне тата икӗ микрорайона хӑтлӑх кӗртмелле. Ҫуртсем умӗнче ҫӗнӗ асфальт сарӗҫ, тротуарсене тирпейлӗҫ. Кану вырӑнӗсем пулӗҫ, хунарсем вырнаҫтарӗҫ. Палӑртнине пурнӑҫлама республика хыснинчен пурӗ 25 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ӗҫсене пуҫлама палӑртаҫҫӗ. Паянхи куна 3 проект та хатӗр. Вӗсем пурте эксперт тӗрӗслевне ӑнӑҫлӑ тухнӑ. Тата эпир тепӗр проект саккас турӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ хӑвӑрах куратӑр, Комсомольски сали малалла аталанса пырать, ӳссе нумай хваттерлӗ ҫуртсем ӳссе пыраҫҫӗ. Ҫак микрорайонти 15, 16, 17-мӗш ҫурт, нумай хваттерлӗ ҫурт йӗри-тавра та тата тепӗр ача-пӑча спорт площадки кун ҫути кӑтартасшӑн. Пурӑнмалли майсем тивӗҫлӗ шайра пулсан ялтах тӗпленме кӑмӑл тӑвакан ҫамрӑксем те ытларах пулӗччӗҫ. Каҫалсем ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. Ятарлӑ ыйтӑм кӑтартнӑ тӑрӑх ҫынсен 16% ҫеҫ наркомани паянхи кун республикӑри чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри тесе шутлать. Наркотиксемпе кӗрешекен комиссие хутшӑнакансем вара ку вӑл лӑпланмалли сӑлтав мар теҫҫӗ. Шурӑ вилӗм тыткӑнӗнчи ҫынсен йышӗ чакса пырать пулин те ӗҫлемелли вара чылай. Чӑваш Енре наркоманипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчлӗхӗ палӑрмасть пулин те кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ку чирпе аптракан 657 ҫынна шута илнӗ. Ытларах Шупашкар, Улатӑр, Канаш районӗсенче минретекен хутӑшпа айкашакансене палӑртнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку кӑтарту пӗчӗкрех. Апла пулин те ҫул ҫитменнисен йышӗнче чирлисем пурри пушшех пӑшӑрхантарать. 39 ҫамрӑк паян ҫак амакпа аптрать. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов обществӑра наркотиксене сивлес туйӑма вӑйлатмалли пирки сӑмах пуҫарчӗ. Наркотиксен тыткӑнне лекесрен сыхласси те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку енӗпе диспансеризаци усӑллӑ. Профилактика ӗҫӗсем те хӑйсен витӗмне кӳреҫҫӗ. Шкулсенче психологсемпе вӗрентекенсен ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Вӑхӑтлӑх киленӳ усал чире куҫма пултарнине шкул саккинченех ӑнлантарса памалла. Ҫул ҫитмен ҫамрӑк тӗрӗс ҫулран пӑрӑнасран ашшӗ-амӑшӗ сыхламалла, ывӑл-хӗрне асӑрхаттарса тӑмалла. Ларӑва пуҫтарнисем наркотиксемпе психотроплӑ хутӑшсен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне мӗнпур влаҫ органӗ пӗрле яваплӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлесен ҫеҫ чакарма пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Шупашкарти транспорт тытӑмӗнче черетлӗ улшӑну. Ку ытларах Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансене пырса тивет. Халӗ 20-мӗш троллейбус ҫӗнӗ микрорайона ҫитет. Машина тӑвакансен техникумӗнчен Прокопьев урамне ҫул тытать вӑл. Каялла трактор тӑвакансен проспектне тухса хӑнӑхнӑ ҫулпа чупать. Маршрут вӑрӑмланнӑран троллейбуса ытларах кӗтме тивмӗ. Кунта 3 троллейбус хушӑннӑ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.